Hynny, da'n barod y fynd, os gawn ni datganiad, os gwelwch yn dda. Ocê, bore da bawb, na ddechrau fod datganiad, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei weithredu ac bydd ar gael ar-lein yn hwyrach ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod awr. Diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi, croeso chi i gyd yma. Oes e ymddiheuriadau, Anwen? Nag oes. Ni, iawn, sgen rywun arall ymddiheuriad? Nag oes. Datgan diddordeb rhywun? Neb yn datgan? Ond i felly am y cyfnodion, rhaid gynnig bod nhw'n gywir, os e rywun am eilio, sgwlwch chi dda. Iawn, pawb gydweld, na ni, diolch yn fawr iawn. Rwy'n yn codi honno nhw? Yes, Chair. Iawn, Brian? On page 8, item 3, it's resolved to defer to the next Planning and Access Committee. I didn't see it in the papers, and I wondered if there was an update on when that might be coming back. Fy nealltwr y lle ydi mae'r cais am y mas wedi cael ei dynnu nôl gan yr ymgeisydd. Felly, da ni'n gwybod os mae'n mynd i gyflwyno un arall, un gwahanol, da ni ddim yn gwybod. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Sgodi rhywbeth? Os nad oes, awn ni ymlaen i'r asiadau cynllunio. Y cyntaf di Glan Conwy Betws y Goed, adeilad allanol, Anghraig Glan Conwy. Efo, fewn ar hwn, Cadeirydd, os gwelwch yn dda, mae yna fater di codi fama, so sa'n gofyn i'r Pwyllgor yn garedig os fydech chi gohirio penderfynu'r cais yma tan y Pwyllgor nesaf. Y rheswm am hynna ydy, fel da chi wedi gweld o'r adroddiad, un o'r prif resymau gwrthod y cais yma ydy cyflwr strwythurol yr adeilad. Mae'r awdurdod wedi wneud arolwg strwythurol ynghylch y cais yma, ond ddaru fo ddim gael ei basio ymlaen i'r ymgeisydd. Felly mae'r tro cyntaf i'r ymgeisydd weld oedd pryd nath o ddarllen yr adroddiad, a mae wedi gofyn os ydi licio cael cyfle i ymateb i hynna, a dwi'n meddwl bod hynna'n hollol deg. Dwi'n meddwl dylse wedi cael copi'r o'r adroddiad a wedi cael cyfle i ymateb a dweud y gwir. Dwi'n meddwl statudol bod hynna'n digwydd, ond dwi'n meddwl bod o'n arfer da. Felly, dwi'n meddwl o ran tegwch i'r ymgeisydd, a dwi wedi cael gair o'r asiant, sa'n gofyn i chi'n garedig Pwyllgor, os fydech chi gohirio hwn tan y Pwyllgor nesaf, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr, sy'n rwy'n am gynnig hynny? Diolch yn fawr iawn i chi, hwn ydi ohirio. Mae'n ymlaen i'r ail. Canolfan wybodaeth ymwelwyr yn Aberdyfi. Just cyn cyflwyno. Just cyn cychwyn ar hwn, Cadeirydd, ga i jyst yn gyntaf cyflwyno'ch swyddog newydd i chi. Mae gen i David Jones yma heddiw yma. David yn uwch gynllunydd eitha newydd i'r tîm, felly jyst croeso David i'r Pwyllgor. Diolch. Diolch yn iawn, croeso i chi yma, David. Diolch yn fawr. Mae'r cais yma'n cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd y partneriaethol Eryri ydy'r ymgeisydd. Maen nhw hefyd yn berchen yr adeilad sy'n destun y cais, felly fedrwn nhw ddim cael ei delio o dan bwerau i'r pwedig. Mae'r adeilad testun y cais wedi ddangos mewn coch ar y cynllun lliwiad rwch i'r blaen. Mae di leoli mewn nolig Aberdyfi hefyd yn iaith. Is the microphone on? The interpreter's struggling to hear. Sorry, I'll slow down if you want. Siarad yn bach yn isel, so os chi'n siarad. Louder.
Mae'r llun cyntaf yma yn dangos drychiad gogleddol sydd yn gwynebu Dyfi Ter. Mae'r llun nesaf yma'n dangos cefn yr adeilad sy'n gwynebu'r de neu'r harbwr. Sleid nesaf yma'n dangos cynllun arfaethedig a mae yna sawl elfen i'r bwriad. Fel rhan o'r cynigion bydd y drysau pren yn cael ei newid i rhai aluminium. Bydd y nwyddau glaw hefyd yn cael ei newid i rhai aluminium. Gai doi ar draws fan hyn, os gwelwch chi dda, mae yna ddau aelod yn methu dod i fewn i'r pwyllgor, sef Ifor a Louise. Mae'n neges fan hyn gen i, mae'n methu gysylltu. I'n bosib chi edrych ar hwnna? So, IT ar y ces. Iawn, diolch yn fawr. Oes gennym ni... Swn i'n broblem at y aelod yn eich ymuno me dda. Louise a Gidw. Yndi, dwi wrth yn sortio nhw rwan. O, na fo. Ydyn ni aros os ydych chi'n dymuno i gweld os ydych problemau technegol yma. Sortio allan ar mewn iawn i ofyn i ail ddechrau'r cyflwyniad. Unwaith o'r ddau aelod wedi ymuno, ie? Ia, oce, iawn. Diolch yn fawr. Ond ni gadw recordiad ymlaen am y tro. Dwi'n siŵr os hynna'n bron yn creu problemau os da ni'n neud yn wahanol. Iawn. Aroswn i felly. Na i ddifod y meic yn fama. Methu clywed ddim byd yma. Mae'r llun o'n enda Ifor. Ond dim sain, ie? Ti'n clywed, ie, dim sain. Dwi'n clywed ti, dwi'n clywed nhw. Dyn ni'n gwybod chi iawn. Iawn, gret. A ni'n cael yr un traffer trio cael ei fewn eto. Dyna mo. Outlook ma'n paffio yn erbyn Outlook. Ti'n clywed ni fan i fod? Yndan, a gweld chi. Oce, gan teg. Ia. Da ni'n disgwyl i Louise, a wedyn o'n i ail dechrau yr eitem yma. Yeah, I thought the
Oes 'na ryw gysylltiad efo Louise? Helo bawb, mae Louise Ifor di'n ymuno efo ni, os da ni'n barod i ail gychwyn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Felly, na fydd eto cychwyn, so chi dda. Cynghorydd Llywodraeth Ymwelwyr Aberdyfi. Na i ddechrau eto. Mae'r cais yma'n cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd y parc cenedlaethol ydy'r sydd a maen nhw hefyd berchen yr adeilad. Felly ydy'r cais ddim yn gallu cael ei ddelio fel o dan pweradur prywedig, so mae'n dyfoi Pwyllgor. Adeilad sy'n destyn y cais wedi amlinellu mewn coch ar y cynllun lleoliad ar y sgrin o'ch blaen chi. Mae o dileoli mewn ardal canolig masnachol Aberdyfi. Mae o hefyd mewn ardal cadwraeth. Mae'r llun cyntaf yma yn dangos y drychiad gogleddol sy'n gwynebu y stryd neu Aberdyfi Terrace. Mae'r ail lun yn dangos y drychiad cefn sy'n gwynebu'r harbwr. Mae'r
Ma'r sleid nesa yn dangos y cynigion arfaethedig. So fel rhan o'r bwriad fydd y drysau pren presennol ar ail ochr yr adeilad yn cael ei newid i rei aluminium a fydd y nwyddau dŵr hefyd yn cael ei newid i rei aluminium. Mi fydd y drysa yn agor yn automatic a mi fydd yna ramps o'i blaenau nhw i hwyluso mynediad. Fel rhan o'r bwriad hefyd, fydd yna ddau ysbysfwrdd fydd yn gwynebu y stryd. Fydd un o hein yn digidol neu interactive. A rhan ola'r bwriad ydy y 12 solar panel ar y to, welwch chi, sy'n gwynebu a harbwrdd. Symud ymlaen i'r asesiad yn eich adroddiad chi, mae'r egwyddor yn hollol dderbyniol. Mae'r bwriad hefyd yn cyd-fynd â'r gofynion yn nherma dyluniad. Oherwydd bod y bwriad mewn ardal cadwraeth, mae hefyd angen asesu os ydy o'n cadw a gwella yr ardal yna, a da ni o'r farn ei fod o. Argymhelliad felly ydy un o'r ganiatau yn unol ar amoda sydd wedi'i rhestru yn eich adroddiad chi. Bydd angen diwygio yr ail amod i wneud efo ffiniau sy'n cael ei gymeradwyo. Da ni wedi derbyn cynllun sy'n cadarnhau y lliwiau bydd yn cael ei defnyddio yn y datblygiad. So fydd yna fan newid i'r amod yna. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Oes rhywun am gynnig? Dwi ddim yn gweld ras ar y bwlch. Mae'n gynnysiad am blaenau ni da. Mae'n gynnig i gael ei wneud yn fan'na, a mae'n law i fyny, neu Edgar, ydych chi'n neud eisiau? Cynnig. Edgar yn cynnig hefyd, a mae Tim wedi cynnig. Iawn, diolch yn fawr. Ydy bosib cael madel ar gymesiad oddi ar y sgrin? Ia, cyflwyniad, ia. Beth sydd ar y sgrin, gyda'r efo iawn, mae'n rhaid i mynd dwi'n. Iawn, diolch yn fawr. Reit, mae'n gynnig ag eilid i wneud. Pawb sydd o blaid, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Reit, so hwnna yn unfrydol, diolch yn fawr. Llaw i fyny. I had a question. Mae gen i cwestiwn. Mae yna ddau gwestiwn gyntaf. Naomi. Sorry. Just a question energy efficiency. What's the EPC rating of the building? And as part of the application, has there been any attempt made to consider retrofit of the building to enhance its energy efficiency? Dwi'n gallu cadarnhau beth di EPC adeilad. Be dwi yn gallu cadarnhau ydy fydd y 12 solar panel yn cynhyrchu 6.5 kilowatts o ynni, ac mae'r bwriad yn cyd-fynd â'r polisia cynllunio sydd i'r rhestru yn eich adroddiad chi, sy'n sôn am hybu datblygiadau cynaliadwy, ond ydy'r manylder, y gwybodaeth manwl yna ddim gyda fi ynglyn â'r EPC. Yes, I was thinking about the insulation rather than the energy generation values of the building. Because I think in terms of a position of when applications are being made to, alter or extend or change buildings, that as a sustainability principle, it would be very important to look at whether there are insulation or is insulation that could be done in order to improve the energy efficiency of those buildings as a good practice. Mae rhaid delio efo'r bwriad sydd o'n blaen ni, ac y bwriad ydy y 12 solar panel. Does a ddim bwriad am insulation o gwbl, so diolch yn fatar sydd o'n blaen ni heddiw yma. Iawn, diolch yn fawr. Ryan? Thank you, Chair. Yeah, I had a question with relation to item 3 on the conditions. Where we're going to get the full specification. And bearing in mind that the building is facing
as I understand it, the panels would be on the face that is going to be overlooked by the terrace, the other side of the road. Do we have any information to show that there's not going to be inappropriate reflection for those residents? Because it would be difficult for us if we've approved it, not considered the implications of reflection, and then we start getting complaints from residents. Iawn, diolch Brian. I'r swyddog am ddod i fewn. Ydy. Mae'r paneli wedi leoli ar drychiad yr adeilad sy'n gwynebu'r harbwr. Gwynebu'r haul. Oh, right. Yeah, Okay. Sorry, my misunderstanding. Yeah. Okay, diolch yn fawr iawn. Ifor? Diolch, Cadar. Mae'r paneli yma yn rhan o'r grant dwi'n cymeryd. So, fath ar rhan o'r grant cenedlaethol wan, mae'r insleidio'n cael ei osod hefo nhw, yn dydi? Dwi'n iawn? Mae hynny'n gwestiwn. Fedra i ddim cadarnhau y cefndir o gwbl o'r ochr ariannol. So dwi'n dweud, mae'r bwriad o'n blaen ni, di'n gael ei gorfod delio efo ar o'r rhinweddau cynllunio unig. Right, oce. Fatha Naomi jyst yn ein siŵr bod nhw'n gwneud job, i codi'r EPC. Un peth i cynhyrchu'r egni, cynaladwy peth arall i cadw o'n yn y building be. Iawn, oce, diolch. Diolch yn fawr iawn. Sa rhywun arall isio siarad? Dwi'n gweld llaw neb, awn ni nôl i'r bleidleisio rwan. Mae'n ei gynnig ag eilydd, di hwnna'n dal i sefyll yndi? A hwnna'n dal i sefyll yndi, mae gynnig wedi cael ei wneud bod o'n unol ar gymhelliad, sef i ganiatáu. A mae eilydd wedi bod i hwnna. Iawn, diolch yn fawr. Aws o blaid caniatáu, nwch chi ddangos os gwelwch chi dda. Hynny, diolch yn fawr iawn, mae hwnna yn... Dwi'n gwneud, dwi'n gweld pawb, so 1, 2, 3, 4, 5. O, mae di gario. Hynny, diolch yn fawr iawn. Awn ni mlaen, felly Blas Isa Dolgesau. David y Traia. Cadeirydd, os gael o fel mae'r hwn hefyd, mae'n pyn bach o jinx wrach ar y Pwyllgor mae heddiw. Oherwydd, athyn ni ymholiad eitha diniwed, gododd prawn ddoe, yn hwyr prawn ddoe ar y cais yma, athyn ni fewn i'r ffeil yn dipyn o fanylder ar yr ochr rhestredig, a mae yna rhywfaint ansicrwydd ar hyn o bryd ymysg y swyddogion ar statws rhestredig yr adeilad. Os ydych chi'n gweld ar tudalen 43 ar y cynllun y fanna, da chi'n gallu weld bod Plas Isa yn drws nesau i'r Golden Line y fanna. A diolch yn glir o'r ffeil rhestredig os mae yna un adeilad rhestredig ydyn nhw, neu os yna 2 elfen rhestredig yna. Mae'n achos eitha hawdd i'w ffeindio allan. Dwi'n meddwl bod rhaid ni jyst fynd i'r archif copïau calad wrach a bosib cael sgwrs efo cadw i gadarnhau. Ond oherwydd ar ni mond ffeindio hyn allan bron drwy damwain neithiwr, da ni ddim wedi cael cyfle i gadarnhau hynna erbyn y Pwyllgor bore yma. Felly, da ni wedi siarad efo'r ymgeisydd, mae o'n dallt y sefyllfa. Felly, os gai ofyn i chi, a mae hwn yn berthnasol i'r cais nesaf hefyd, oherwydd caniatâd gynlluniad i'r un cyntaf, a mae eitem 4.4 yn caniatâd adeilad rhestredig. Felly, sa i ddim yn licio chi drafod hwn heb i ni fod yn sicr be ydy statws yr adeilad. Felly, dio ddim yn fai arno neb, mae jyst y ffordd mae wedi cael ei restru, mae rhywbeth da ni angen mynd yn dyfnach fyny'r ffeil i ffeindio allan, a wrach i'r archif, a wrach sgwrs efo cadw. So, gobeithio fedrwn ni doi o rownd yn eitha sydyn, ond sa'n gofyn i chi unwaith eto, ni beidio trafod 4.3 a 4.4 os gwelwch yn dda tan i gael yr gwybodaeth pwysig yma. Os gwelwch yn dda. Iawn, diolch yn fawr iawn. Swn i'n gynnig yna? Gynnig. Rhaid. Sa rhywun eisiau deud y beth? Na, oce. Diolch yn fawr iawn i chi. Gai jyst bwysleisio ar y pwynt yna, dio ddim yn broblem systemig hefo yr bas data adeilad ar hystredig. Mae o'n achos eitha unigryw hwn, felly dwi'n gweld hwn yn codi eto, o dweud y gwir.
Iawn, diolch yn iawn. Awn ni mlaen felly i Blas Tan y Bwlch, faint o'r roc. Ia, diolch, Mr Cadeirydd. Fi fydd yn cyflwyno hwn ar rhan swyddog cadwraeth oedd gen ni dros dro, fo sydd wedi cymryd cari allan yr asesiad, ond y fi fydd yn cyflwyno yr adroddiad. Iawn. Sorry. Dwi'n meddwl bod fi angen cadarnhau yn union lle mae Plas Tan y Bwlch. Dwi'n gobeithio bod pawb yn gwybod erbyn hyn, da ni'n ista yna. A mae'r cais yma ar gyfer caniatâd adeilad rhestredig am waith i atgyweirio ar y strwythurau bwtres a parapet presennol. Ar edrychiad ochr, mae prif waith i wneud yr edrychiad ar ochr yr eiddo a cynnal atgyweriadau ar yr allfeydd dŵr glaw. Mae lluniau yma yn esiamplau o'r parapet sydd angen cael gwaith a mae, os dwi'n meddwl os da chi'n gallu gweld, mae yna rhywfaint o fanylion ar y cynlluniau yn danos yn union be fydd y faint o gwaith fydd yn cael ei wneud ar y parapet sy'n hunain. Mae'r cais yma mynd i'r afael efo'r angen i ddod o hyd i ateb cynnal ar gyfer ymdopi a brig waliau a'r parapet a'r defnyddiau carreg mwy gwydyn. Mae'r ardaloedd sydd wedi cael ei effeithio weithaf ar yr edrychau sy'n gwynebu'r dwyrain. Ac yn anffodus mae'r carreg sial sydd wedi cael ei ddefnyddio'n wreiddiol a'r pen y waliau a'r parapet wedi bod yn rhy wan ac yn ansylweddol ar gyfer y dasg o dan sylw. Mae yna hefyd gwaith mae'n wneud ar pyllau dal dŵr, catch pits. So mae y ddau yma, y dau llun o enghreifftiau lle mae'r pyllau dal dŵr ar yr adeilad. Mae yna dipyn o lluniau ychwanegol yn yr adroddiad hefyd, ar y cynlluniau yn yr adroddiad. So yn anffodus, di'r hen pyllau dal ddim digon mawr i ymdopi efo'r cynnydd yn y glaw. Felly mae dau opsiwn wedi cael ei gynnig a mae'r awdurdod yn hapus i symud ymlaen gyda opsiwn 1. A felly o hyn ymlaen bydd yr gargoyles yn nodwedd addurniadol yn hytrach nag ymarferol. Dwi'n meddwl os ydych chi'n gallu gweld ar y llun ar y dde, mae yna example o gargoyle yn fan'na. So dyma di y cynlluniau ar gyfer opsiwn 1. A dyma di'r opsiwn sy'n cael ei ffarbio. So os ydych chi'n gallu gweld yn y gongol o'r top ar y dde, felly mae'r hoppers yma newydd cael ei rhoi un ochr o'r gargoyles fel bod y gargoyles eu hun ddim yn cael ei ddefnyddio dim pellach. Felly, o ran y parapets, bwriad ydy defnyddio troedfaen Forest y Dyn ei ddefnyddio ar gyfer y gwaith atgyweirio. A felly mae hyn ei atgyweirio ar gyfer ymdopi y brig y waliau a'r parapets. A yr ystyried bod hyn yn dderbyniol, gan bod o'n cyd-fynd yn agos efo y cerrig llwyd felyn sydd wedi cael ddefnyddio ar gyfer addurniadau ffenestri a drysau ar y prif edrychiad. Hefyd bydd fanyldeb ar gyfer gwter ddyffrynnog plwm ar y pet isaf hefyd yn cael ei wella efo mwy o dadfeydd yn cael ei adeiladu lle fo angen. Yn ogystal â trwsio'r parapets, yr hoprynnau a'r gwteri, bydd y bwtsias carreg ar ochr yr adeilad hefyd yn cael ei atgyweirio. Gwneud hyn gan ddefnyddio dulliau atgyweirio modern lleiaf ymwythol ynghyd â dulliau a defnyddiau traddodiadol. A eto, da ni'n ystyried bod hyn yn dderbyniol. Felly, o ran casglau, bydd y gwaith yn cynorthwyo gyda cadwraeth barhaus yr adeilad, gyda'r eitemau arfaethedig yn hanfodol i'r angen i gynnal a chadw'r adeilad mewn cyflwr da.
Mae angen y gwaith ar frys hefyd er mwyn atal y strwythur rhag mynd yn aniogel. Os da chi wedi gweld y scaffolding tu allan, mae dipyn o waith sydd angen cael ei wneud ar frys. Ac i sicrhau bod plas parhau bod weithredu ac i gyfrannu at bywyd diwylliant a bywyd diogedd economaidd y parc cenedlaethol. Felly, yr argymhelliad wedi rhoi caniatâd adeilad trefniadwy gyda'r amodau sydd wedi cael ei nodi yn yr adroddiad. Jyst o fewn yn sydyn fan'na hefyd, ddim argymell caniatau ydi hwn, does diwygio na da ni'n cyfeirio y cais yma i cadw fel bob cais am caniatâd adeilad rhestredig, mae'r penderfyniad terfynol o hyd yn cael ei wneud gan cadw, felly byddwn ni'n cyfeirio y cais i cadw. So'r argymelliad ydi bod chi'n cytuno efo'r... Cyfeirio'r cais i cadw ond bod ni'n argymell cadw'n caniatâd. Just yn glir. Iawn, diolch yn iawn, diolch i Iona. Tim wedi codi law eisiau siarad i fo hefyd. Ac i fo hefyd, fel ei. Just eisiau gefnogi beth sydd wedi cael ei ddweud, dwi'n meddwl mae hwn yn ffordd gall ymlaen a addasu beth sydd gen i fama. Mae newid y garreg sydd ddim i fyny'r job. Dwi wedi cael brofiad o weld o darnau ohono fo a dwi ddim yn sefyll i fyny'r tywyd da ni'n gael fama. A hefyd mae'r broblem dwi'n gwybod i fod dros flynyddoedd efo'r gallu'r peips dŵr cymeryd y faint o dŵr da ni'n cael rwan, da ni'n cael glaw drymach. A dwi'n meddwl bod hwn yn addasiad arbennig o dda, a felly dwi eisiau cynnig bod da ni dderbyn hwn, mae'n sydd da a call a ffordd da ymlaen. Diolch yn fawr, Tim. Mae Tim wedi cynnig sa eilydd? Nifer yn eilio, felly. Ifor sy'n siarad? Ie, hapus iawn i pwysio hwn ymlaen i cadw, i symud ymlaen. Mae'r top hynna yn beryg. Dyn ni wedi spotio bod y graig ddim, y graig gorau, fatha graig shale ydi o. A pob blwyddyn mae'r thing yn glychu ac yn rhewi, mae o yn yr ydy. Ydyn, ia, hapus iawn i pwysio fo ymlaen ac eilio fo. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn. Sa rwy'n arall eisiau dweud rhywbeth? Edgar efo law i fyny yma hefyd. Edgar. Dwi'n cymryd bod cadw'n cyffwrdd am hyn cyn. Na, drefn efo ceisiadau adeiladu rhestredig ydy, da ni'n neud yr argymhelliad ac yn basio fo ymlaen iddyn nhw am sylwadau. So da ni'n meddwl o ymgynghori nhw yn y lle cyntaf, dyma di siawns ni, da ni wedi gwneud sesiad llawn. Pan yn fforsa felly de, bydd ni'n bwysio nhw bobl yn gyntaf i bosib. Ie, mae gen nhw dargedau i ddod yn ôl. Mae nhw fel arfer yn dod yn ôl fewn i bythefnos, 2 wsos. Felly, dylwn ni gael penderfyniad sydyn gan nhw. Iawn, diolch yn fawr. Brian? I just wanted to support this. The building needs to be kept in good state, and with members of the public still about, we need to protect that. Iawn, diolch yn iawn. Sa rwy'n arall sy'n dweud rhywbeth? Na, wna i ddim. Haws a blaid. Ewch chi ddangos os gwelwch chi dda. Hwna, wedi batio. Iawn, diolch yn iawn i chi. A dyna ni fo'r cynllunio. Awn ymlaen felly i'r cytundebau adran 106 er gwybodaeth o fan hyn. Tudalen 71. Saith deg dau. A ceisiadau sy'n destyn cytundeb adran 106 sydd wedi cwblhau. I rhai. Rwy'n gwestiwn gen rywun y fanna? So does, o'n ymlaen i ceisiadau na phenderfynwyd arnynt. Er y gwybodaeth eto. Tudalen 74. 75. Yes, Chair, on 75, please. Yna gwestiwn gan... Number NP5 58629 Dyffryn Ddwy. I notice it's been on the list since 2020. That's been there 4 years. And it does include outline permission for 2 affordable dwellings. Do we know why this is still in limbo land, whether the applicant is still going to bring it forward,
If not, is there anything we can do to encourage that, bearing in mind that we have difficulty getting affordable housing built? Iawn, diolch yn fawr. Fydd rhaid siarad efo swyddog achos ar hwn am fedrwn ni roi diweddariad ar hwn iddo chi. Iawn, diolch. Rydyn ni'n diweddaru at yr cyfarfod nesaf o Pwyllgor. Louise? Am I on? Oh, I'm there. So it's the third one down on page 74, Sun Beach Holiday Park, Pwyllgor. This is quite a controversial application, actually. It's been discussed at length at the Community Council, who are unanimously opposed to it. So how do I bring it forward as, because I'm still getting, comfortable with my role on the National Park Planning Committee, how do I bring it forward as the local councillor to committee? Am I permitted to do that? Ie, efo'r cynllun dirprwyo y parc, mae gennych chi gyd yr hawl i dynnu cais i'r Pwyllgor, ond mae'r disgwyliad ydy bod hein yn cael ei wneud o fewn yr cyfnod ymgynghorol a bod yna resymau cynlluniau dilys, felly dwi'n cymryd bod yr cyfnod ymgynghori wedi pasio do. So who would I know that the Community Council have passed their feelings on. Which officer is dealing with this application, please? Fi di swyddog achos ar y cais yma. Mae hwn yn gais major planning application, cais mawr. So mi fydd hwn yn dwad i'r Pwyllgor am benderfyniad pan da ni'n barod. And will I be able to speak as local member? Wel, os gadwch chi mewn ar hynna, mi gallwch chi sesiwn ddoe, ac un o'r pethau gath ei godi yn y sesiwn hyfforddiant oedd does am ffasiwn beth ac aelod lleol i'r Parc Cenedlaethol. Mae gennych chi gynrychiolaeth yna i gynrychioli... Okay, sorry, I missed that yesterday. Run off my feet. Iawn, diolch yn fawr. Anwen? Diolch. Ar tudalen 75, yr cyn gallaw'r Tabernacl Fawr Harlech, mae hwn wan ers, o fydd ni bron 2 blynedd, mis, dyna'r peth, sori, da chi'n gwybod i? 2 blynedd, mis Ebrill yma, a dwi'n cael byth a beinu bobl yn gofyn beth sy'n digwydd o'r lle. Mae yna wahanol straeon yn ymlaen yn y dre. A i ddeud y gwir rwan, mae'r safle tu allan, wel, mae golwg bler ofnadwy arno fo, a sydd ddim yn i feddwl bod y lle'n ardal gadwraeth, mae'n tynnu o'r wrth yr ardal yn sylweddol. A dwi wedi siarad efo'r ymgeisydd, mae nhw'n dweud, mae'n aros i'r swyddog o'r parc i ddod yn ôl ato fo. A dyn nhw byth yn dŵad, mae wedi cael bol am hyn. A peth arall, rei eraill yn dweud, na, mae wedi cael caniatad. Dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd yna, so ni'n cael cadarnhad o beth yw'r diweddariad ar y lle yma. I gadarnhau, mae swyddog achos wedi sgrifennu yr adroddiad ar hwn. Mi fydd angen cytundeb 56 i sicrhau bod na dau o'r fflatiau yn fforddiadwy. So, o beth dwi'n deall, mae wedi mynd ymlaen i'r ochr cyfreithiol i dechrau efo'r cytundeb 56. Diolch yn ymwys. Iawn, diolch yn fawr. Elfed? Pwynt bach ar un tudalen 74, Cilferni, mae hwn dal yn dibynnu na mae'n iawn yn dibynnu ers tro. Dyna di'r... Beri tan fawr, ffitwerydd, beth yn fyny o'r talu. Eto, na i ofyn i swyddog achos am cadarnhad am diweddariad. Diolch. Iawn, diolch. Ifor? Ie, jyst yn dod at 74, tir garreg frech Llanbrothen, wyth tŷ. Mae hwnna arnodd ers, mis Tachwedd. Di dal i ddisgwyl am gwybodaeth ecolegol. So rhywbeth cymleth fan oherwydd bach yn slod, a hefyd eisiau gofyn cwestiwn, di hwn yn tir sy'n cael ei dyrannu neu ydy o yn fwy
beth y gair, rwy'n cofio'r gair rwan, allocated. O ran yr ochr ecolegol, o be dwi yn deall, da ni'n disgwyl ma' angen cario allan HRA, Habitat Regulations Assessment. Ac yn anffodus, mae ecolegol ni wedi bod i ffwrdd yn sâl am gyfnod hir, a da ni wedi bod, da ni wedi gorau cael help allanol i orffen wneud yr HRAs yma. Dwi'n dallt bod nhw wedi gofyn am gwybodaeth ychwanegol, os dwi'n cofio'n iawn, a felly dwi'n gobeithio bod y swyddog achos di wneud ymlaen a gofyn am y... Ok. Diolch tir ffawl ddelw, neu diolch... So fe rhaid fi sbio ar y mynoldeb er mwyn ateb hynny. Jyst am mewn y mat tir wedi dyranu fel lle adeiladu a di wneud o. Mae wedi. Cais gyn adra, diolch. Diolch yn fawr. James o fewn? Diolch. Di James yn siarad? Na, jyst dweud yna bod tir wedi dyranu fel lle adeiladu. Cais gyn adra fydd o. Iawn, diolch yn fawr. Diolch. Just ar hwnna, dwi'n meddwl mae yna fater mynediad hefyd, dwi'n meddwl bod ni'n disgwyl mynolder gan priffyrdd, dwi'n meddwl, ac yr ymgeisydd, felly mae'n bell fel dwi'n dall, a fel ddech chi'n dweud, mae wedi... Ia, so neis gweld hyn dod yn ei blin ewan. Iawn, diolch yn fawr. Dalan 75. Chwech. 77. Faint o fawr yna i wneud? Yn 578 pedwerydd lawr o top tir yn trosynu i osod mas. Lle mae lleoliad yma sbwch da? Mynediad. 77. Tir gyda. Da ni'n gwybod wedyn ni basio'r manylion yn ymlaen hefyd. Mae'n gael y swyddog achos i basio'r manylion ymlaen, da ni'n siŵr. Iawn, sarwyd arall? Louise? Diolch Gadeirydd. Top of the page, 77, Llanfendigaid, Rhoslefain. Any update on that at all, please? Change of use of old mill into office and storage space. Be dwi'n darllen hwn, mae'r swyddog achos dawn o'n trafodaeth, a mae Llanfendigaid yn adeilad rhestredig, so mae dipyn o waith trafod ar y manylion ar hwnna. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, diolch. Os gael dim iawn, lle bynnag da ni wedi dweud rhawn ni fwy o bodaeth nes ymlaen, yr ach, da ni'n adrodd yn ffurfiol yn ôl i'r Pwyllgor cynllunio nesaf, gan bod o'n wedi cael ei godi mewn Pwyllgor. Mae'n bwysig bod yr ateb yn dod yn ôl yn gyhoeddus hefyd. Iawn, diolch yn fawr. Dawn ni ymlaen, felly tudalen... Swn chi fawr hon. Ceisiadau wedi eu caniatáu, 79 de, tudalen 79, yr gwybodaeth yma. Tudalen 80. 81. 82. 83. Rhaid wedi caniatáu, wedyn dros yr ydalen yn 84, ceisiadau wedi eu gwrthod. Ein eto ar y gwybodaeth. Dalen 86. 87. Ac os yw rhyw gwestiwn gyda ni? Da ni wedi gorffen. Mae ddau law. Ia, yn sôn am beth sy'n digwydd yn Plas Naned ydi yma, dwi'n rhaid pryderus don bydd y le. Os yw rhywbeth wedi digwydd efo Naned wan? O beth sy'n Naned? Y Plas, de. Os yw rhyw updates, da i gweld dim byd ar yr adroddiad? Na, da ni'n disgwyl am gymorth ariannol mewn ffordd gan cadw. Os gynnu ni ddim rhan yn ei wneud o, mae gen i rhywfaint, ond o ran beth sydd angen i wneud i warchod o'r rhag y tywydd. Da ni'n dibynnol ar cael grant neu rhywbeth gan cadw. Da ni wedi gwneud ymholiadau, ond da ni heb bod yn llwyddiannus sydd yma. Felly da ni'n dal yn trio.
ond does Dwi'n bwrw gymaint, mae o'n wedi ddilywio, mae'n biti achos mae o'n hanner. Mae'n anodd pan does o ddim defnydd masnachol i ddilyn chwaith, mae'n ddim jyst llecho dega o filoedd ar ôl o a does o ddim dal i'm defnydd ato fo, ond da ni yn trio jyst gwarthod ag y tywydd, ond mae hynna yn swm aruthrol a uchel hefyd. Mae'n bosib cadw fo ar hwn, achos dwi ddim siôn ar gyfyrgol, a fan hyn hangofio'n peth oedd yn dymchwel. Ie, mae yna diweddariad hyd yn ffurfiaeth yn dod yn Pwyllgor Ebrill, felly mi fydd Jane yn gallu dod diweddariad at y gyna. Iawn, diolch yn fawr. Pwy arall oes siarad? Yr elfed eisiau siarad hefyd. Jyst yn cwestiwn i sy'n pan da ni wedi defnyddio amser Pwyllgor o boro, mae oli am mas na draws fynydd a'r so, yn swyddogion ni ffonio chi cyn y gyfarfod, jyst i mi gael gwybod Nes i bron iawn, o'n i'n bron iawn i awgrymu chi wneud hynna, oherwydd yn amlwg, os da chi ddim yn swyddog achos, gynnu ni ddim yn manylion wrth law, felly os peidiwch o stopio gofyn, ond os yma lot haws i ni, os da chi'n gofyn o flaen llaw, a dwi'n unai ateb y gwestiwn dros y ffôn, neu dod â'r gwybodaeth at y gweithgar. Os gada di fan o fanna, os gennych chi gwestiwn i holi yn y Pwyllgor, mae'n bwysig bod chi'n codi yn y Pwyllgor, ond os ydych chi eisiau rhoi trybydd o flaen llaw i swyddogion, does am byd o len hynna, neu ar peryg ydy fyddwch chi'n disgwyl mis am yr ymateb cyn y Pwyllgor nesaf lle fyddwch chi'n cael ymateb ffurfiol. Oes bosib gael ei ddisial sy'n sawl sy'n delio fo ar hwn lle bod fi'n ffonio ac yn gofyn. Ie, fedrwn ni'n neud hynna. Ie, fedrwn ni'n neud hynna. John? Ie, un gwestiwn arall. Dwi'n cael lawer yn ymholi lle mae cyngor cymuned, o'n i fel, mae cyngor cymuned yn gwrs yn erbyn y mae swyddog, bod o ddim Pwyllgor i fan hyn, ond dydy o ddim yn digwydd yn aml iawn rwan. Teimlo fan i'r diystyrchu, be mae cyngor cymuned yn dweud. Teimlo'n bwysig iawn eisiau cadw'r cyngor cymuned ar y nochon. Ac i fi, mae cyngor cymuned ei bwysig i weld be mae'r ardraffu yn dweud. Felly, dwi'n teimlo os ydy cyngor cymuned yn gwrthod, a fod y swyddog cefnogi yna i fel arall, fod o'n dod i'r Pwyllgor cynllunio o blaenau ni. Mae hynna'n, does ddim byd i newid o'na. Mae hynna mae'n gyson ers i mi fod yma, bod yn y cynllun dirprwyo, os mae yna argymelliad sy'n godus i'r cyngor cymuned unai i ganiatáu neu wrthod, mae'n dod i'r Pwyllgor cyn gyntaf bod y cyngor cymuned hefo rheswm cynllunio. Os maen nhw jyst yn dweud gwrthwynebu neu cefnogi, dyn o ddim yn ddigon, mae rhaid cael rheswm y cynllunio dan be mae'r cynllun dirprwyo yn dweud. So mae hynna wastad wedi bodoli. Mae rhaid bwysleisio hefyd, da ni'n eitha prin yn gosod hynna yn cynllun dirprwyo. Mae'r mwyafrif o awdurdodau cynllunio erbyn nhw wedi cael gwared o hynna'n llwyr. Felly, da ni yn gwerthfawrogi y pwysigrwydd o'r berthynas yna fod cyngor a gymuned. Felly dwi'n gobeithio, felly mae o'n digwydd. Gyda'i ddau, un efo'r dyfu a un yr dymain sydd wedi yn groes, ac un wedi do fewn, byddwn ni rhyw ardor ar llall i fewn wrth gwrs. Ond dwi'n teimlo rhaid i gael y cyswllt llynad, achos mae cyngor Gwynedd yn neud o, yn sicr oedd yn neud o. Does ddim byd i newid. Maen nhw'n dod i'r Pwyllgor. Just i ateb be mae John dweud, yn amlwg iawn, da ni'n cael lot o achosion lle maen nhw mond yn oed gwrthwynebu, neu mae'n lot o achosion lle dyn nhw ddim yn oed y rheswm, a dyna pam. Dwi ddim yn agor, a dwi'n deithio yn bob amser, rheswm cynllunio. A dych chi'n cael boed ddim, a hefyd, da ni wedi reid erbyn ŵan, dwi wedi reid yn bersonol sawl hyfforddiant cynllunio i'r cyngorau cymuned yn bwysleisio'r pwysigrwydd o'n neud hynna. Felly, da ni wedi dweud. Dwi'n dweud bob amser, rheswm pam. Ie, rheswm pam. Yn anodd cael yn gwrthod neu gefnogi fod yn sgwennu'n anodd. Ie, oce. Iawn, diolch yn fawr iawn. Da ni gyd yn fodlon, felly. Adra ni, da ni wedi gorffen y Pwyllgor cynllunio. Mae gynno ni Pwyllgor rwan yn dilyn, does? Oes, mae ar link gwahanol yn dydi, Anwen. Ynddi, mae ar link gwahanol, ond chi gyd dod wedi cael link. Beth am i ni gael seibiant bach
Dechrau 10 munud wedi 11 yn iawn. Iawn, diolch yn fawr iawn. Mor eich heb gyda fi. Diolch yn fawr.